Näitus on sündinud arusaamast, et me elame väga lähestikku Eesti ja Leedu ja mingil põhjusel kontaktid on katkenud ja me ei tea üksteise kunstist mitte midagi. Ja nüüd, kus ma elan juba poolteist aastat Leedus, mulle tundus, et see oleks tore oleks tuua tartlasteni praegust Leedu maalikunsti. Ja see on põhiline põhjus. We tried to select artists from different generations and different styles and even different cities. They are not from only Vilnius, they are Kaunas and other small cities. The painting is not dead at all, and it has different shapes and different styles and faces, and we want to show it for Tartu audience. Teine suur põhjus on see, mida ma olen aastate jooksul õppinud, et kui sa tahad, et midagi oleks hästi ja midagi oleks hästi tehtud, siis sa pead seda ise tegema. Ma tahtsin teha ühte head, ilusat maalinäitust ja ma ei näinud muud võimalust kui seda ise teha. Sai väga hea näitus. Et mulle tundub, et tegelikult Eesti on nagu selle kaasaegse kontseptuaalse poole pealt ikkagi natuke ees. Et ma Leedus tajun võib-olla rohkem nagu seda traditsioonilist maali. Ma üldse ei ole nii kindel, et ta nii väga teisejärguline seal on. Ja ma ei ole isegi kindel, et traditsiooniline maal teisejärguline Eestis oleks. Et ma arvan, et see on võib-olla mingisugune selline rohkem selline meedia mull, mida proovitakse siit ja sealt poolt erinevate inimeste poolt üleval hoida, aga ma üldse ei ole kindel, et see vastab tõele. Aga ma tunnen, maal on täiesti olemas. Leedu on endalt ikkagi natukene suurem, no, et selle rohkem elanik, rohkem maailmaid, natuke rohkem võimalusi. See võib olla on erisus, et natukene rohkem erakapitali, kindlasti rohkem selliseid maalijatele, professionaalsetele maalijatele suunatud pleneere, mida finanseeritakse erakapitalist. Mis omakorda tähendab seda, et maalijatel on mingisugune materiaalne kindlustatus mingisuguse aja hetke jooksul midagi teha. And I think Lithuanian school of painting is a little similar to Tartu traditional painting school, if I'm right, I don't know. So maybe they will find some similarities. I suppose the good thing is that they can see that there are some differences, but we are basically the same, that painters in Lithuania are not somehow very different from painters from Estonia, and sometimes it is really good to understand that we are basically on the same level, thinking about the same things, doing the same things. So it's not only about the differences. Of course there are little differences, but perhaps it's even more interesting to understand how similar we are.